Wainhira governu atu halo intervensaun ba iha merkadu hodi normaliza presu foos, maka estok foos iha armazén governu tenke iha sufisiente. Fa'an sasán liu ona tabela ne'ebé mak governu estabelese ona, ne'e quer dizer governu tenke halo intervensaun. Intervensaun husi ne'ebé? Intervensaun husi ninia produtu ne'ebé mak rai hela iha armazén governu nian ne'e. Tanba ne'e mak armazén governu nian tenke iha nafatin, kontinua iha nafatin para atu bele estabelese folin ne'e. Iha meiu seluk sira governu bele halo intervensaun merkadu, wainhira fó subsídiu ba iha empreza sira, ou ba konsumidór sira, kuandu ha'u bá sosa foos ida, folin ne'e 25 dólar. Mas governu tenke pelumenus fó subsídiu 5 dólar ou 10 dólar ba kaoto ida para bele ha'u sosa 15 dólar karik. Ne'e meius, ne'e polítika governu nian oinsá para bele subsídiu ba sasán sira liuliu ba sesta báziku ne'e. Se ita-nia armazén mamuk, ita bá ko'alia de'it dehan halo presaun ba empreza sira atu hatún folin, ne'e la loos. Maibé tenke polítika governu tenke iha. Meius ida mak ohin ha'u ko'alia tiha ona katak ita tenke produtu ne'e, produtu ida ne'ebé mak folin sa'e, ita-nia armazén ne'e tenke iha. Para begitu produtu sasán ne'e folin sa'e, ita loke ita-nia armazén ne'e, ita soe ba merkadu. Para bele estabelese tiha folin ne'ebé mak iha merkadu.